Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cultural organizational meeting buli hoi, 3 dinó goré, 4 dinó goré, Amerika zaibar agottú. Híbar address keéngorí aibá de, hénnan onoráre aijja dahái diyum. Yián óilde address. Te bade yián mazé diyan tinnan bátor duan asé, bát háite ailé faribá. Birani tirani bekkún faiya. Oráttú ziyán lage hái faribá entú. Yián Pakistánor duan eri hénnan hái faribá. Ká foribó de yián mazé lamai dito hoibá diya. Days Hotel. Mani eddinna hotel. Eddinolla keraya goré de hotel. Yiánor muúntu zodi lamai dedde óile, ekkul ailé mottora, ekkultú ailé mottora ennan, 7-Eleven ennan. Te yián mazé UNHCR ennan niki office asé ennan, ennan area. Yián mazé lamai dilé yó, ennan to de daki. So, ennan óilde añárar classroom hoódde ibá, ere eri mani bidecot zaibolla buli cultural organizational meeting zibá asé, ibá ennat goré diya no. Endilla kum diyar activity ókkol goré, kum ókkol de. Te ere sáde keén keén gorí ki sis ókkol di zai fare, ki sis ókkol ni zai no fare. Te hondilla gorí za fore de, bekkún ere leká asé, ere leká asé, resettlement. Houwa NGO ókkol loi zade, keén gorí loi zade, inde dinna. Fuaindóre kindergarten olla buli, fuaindóre. Ebbe gura gín sáde ere no raké. Te ere mani ta hádile hon de keén gorí zabe de no.